Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Mi onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 20 tarík November 2024, aijjar hóbor óilde Mongdu mare ziín niki Mog bagir thánacu ókkol ar ítarar gáñthi ókkol asé dé híinor uore military council or torfóttun filin loi hámla goijjé dé híin ódda ar Mongdur kessú Rohingya koumor gór ókkol furi giyé dé híin ar ziín niki Mog bagir zulum ottacari ókkol bordac gorí no fari Bangladecót sára loiyé dé híin or mare hondilla hálot ókkol soledde dá ar Bangladecór torfóttun Rohingya ókkolor maamalar babote hás nomainda mokoror goijjé dé ar kessú oinno bidecór hóbor loiyóre onorár muntu házir ói giyé. Mongdur ziyán niki Nakakanga ekkán basi asé dé híanore Mog bagiye kobza goríbolla buliyóre beca beci kucíc gorér ar oinno mikká ziín niki tará kobza goijjé dé zaga ókkol asé, iínore edda tará rakí no farer, ar tarár uore din bodin hámla ókkol military council or torfóttun gorédde yíanore yó dahá zar, ziín Mog bagir héndilla thánacu ódda aró héndilla sairgán foijjonto zaga ókkolor mare goto hailla ziín military council or Y-12 ziín niki jet plane asé, iín loiyóre hámla goijjé goto hailla 3 bazi 20 minit ot lotiyóre endilla beca beci bom ókkol maronor zoriya 128 zon foijjonto Mog bagi jahannamor mare foóñiccé ar 205 zon foijjonto beca beci zohóm óiye ar ziín niki military council ottún hári loi felaiyé dé átiyaror gudam ókkol asé, iínor mare yó bom ókkol foriyóre beca beci fúitte hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ehón 128 zon moijjé, 205 zon zohóm óiye, aró héndilla 400-500 foijjonto ikká ukká cíñça ikká ói giyé dé híinore Mog bagir torfóttun tuar buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín zohóm óiye itará beca beci hálot hóraf, taráre ehón ziín niki Thompiu Biha Seyung asé dé héçe dabai ocúd gorér buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziínor niki zanor hótora asé iínor yó Bangladecór héçake lizaibolla border or mare endilla song goríyore táikke hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagir gór ókkol ódda ziín asong ókkol asé iíno beca beci nuksan óiye. Ar ziín niki gór sára bari sára ói giyé goi dé Rohingya ókkol asé itará yó héndilla zaga ókkolottún loriyóre sef zaga asé dé héndilla mikká ma saiyóre lori giyé goi hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara iínor babote honó hotá no hoilé yó tará hoódde ziín Mogor media ókkol asé hítara héndilla pablikor gór ókkol baade fara ókkolor mare military council e bom maijjé en hoiyóre yó hoódde dahá za. Ar ódode 19 tarík November or din binna 9 bazi héndilla Mongdu town or ziyán niki Nari Song asé, ziyán niki Borgóñçi asé, yíanor mare héndilla 9 bazi lotiyóre oindor buli hoi Rohingya ókkole durottu táiyore deikké, kintu híanot ne naki honnot 3 lombor iye kua Nari Songor híanot óit fare en hoiyóre yó hoór. Ar híin military council e maijjé dé ne naki Mog bagiye maijjé dé iín hoi no fare, kintu héndilla oindor dé héndilla dahá giyé buli hoiyóre yó hoiyé. Kiyólla hoilé Mongdu Nakakanga baade beggílla Mog bagiye kobza goijjé, híin or mare military yó strike goillé fare, yáto Mog bagiye tará hámla ekkuttúloti gorár mare foillé yó fare buli hoiyóre yó hoiyé. Kiyólla Mongdu town or mare Mog bagiye héndilla August macor lotiyóre tará héndilla kobza gorí felaiyé dé yían mutabek zana giyé. Ar ekkán hóbor, ziín niki Mog bagi ókkol asé hítarare Mongduttún sáf gorí hótom gorí felaibólla military council or torfóttun héndilla uottún agottú giya ziín niki military asé hítarare kabar dibolla buliyóre Mog bagir gáñthi ókkolor mare filin loiyóre strike goré, baade nisottún ziín fous ókkol asé ítara zaiyóre hátkana basi asé dé iínore hótom gorí zaga iínore kobza gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Rohingya ókkolor górbari baade duandarar mazé ze kessú asé, kessú báñgi suriyóre cisbit ze dun asé, dunore Mog bagiye áñçaiyóre lizargói, ar híinore military council yó dekér, ar bar híinore hefazot goríbolla buli hoiyóre military council e endilla kucíc gorér buli hoi Rohingya ókkole hoóde yíano dahá zar. Ar ziín niki Rohingya ókkol gór sára bari sára ói giyé de híinor yó wapes endilla nizor góror mazé aibólla endilla hoór hoódde yíanor yó zana giyé, ziín niki military council asé, ítara hás goríyóre Monnifara, baade Kayanden, Zulafara, baade Tillafara, Cueza, Kayanchong, baade ziín niki nizor sakké ókkol asé, Foyazifara, iínor mazé arekbar zaiyóre endilla zaga ókkol loiyé, ar híinor mazé ziín niki navy ókkol asé, navyttún 2000 foijjonto fous Mog bagire hótom goríbolla military council e endilla Foyazifarar ikkattú, Monnifarar ikkattú tuillé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar endilla goríyóre zodi military council e mare dói digile Mog bagi endilla sáf ói zaibói buli hoiyóre yó hoór, ziín niki Mog bagir torfóttun tará moksód banaiyóre Rohingya koumore hótom goríbolla dá military council no táfan endilla tará nizor hókumot ófan kucíc gorédde ibare military council e nakamiyab gorér buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore dóri dóriyóre endilla yar age insánor dhál hísabe, maincór dhál hísabe estemal goríbolla endilla mosjidottún dóriyóre jomatola ókkol loigil goi, héttun endilla ancto zon foijjonto jomatola dóri loigil goi. Jun macor 24 tarikka Mongdor ziyán niki Etillafarar Ouzu Dintula ziyán niki fara asé, yíanor mosjidottún ancto zon foijjonto endilla jomatolaré dóriyóre góli loigiyé goi, ar kessú endilla oinno fara ókkolottu sai saiyóre 14 zon foijjonto fúañti Mog bagiye endilla maincór dhál hísabe banaibólla loigil goi. Baade endilla dóri loigiyé de híinore mare hás goríyóre 70 bosóijja Rohingya ókkolor dá asé, endilla bura bura manúic híinore dá loigiyé goi. Ar Jun macor 26 tarikka endilla dóijje de héttun Soiyodul Mustafa hoóde híbar beçi endilla fua biyaibar cómmare fua biyai no fari mori giyé goi. Ar híbattún endilla sairgúa fua asé, zettót mare bafore Mog bagiye dóri loi giyé goi, maáre yó endilla Allaye loi giyé goi, héttunor mare fuain sairzon ziín niki asé, ítara baf ma sára ói giyé goi, ítara ehón toi endilla zaga oinno Mongdur uttore zaiyóre sára loiyé, ar ítarar hálot beca beci betala buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki héndilla Rohingya ókkol asé, héçe bútottun 22 zonottún ziín Mog bagi ókkol asé, hítarar zulumor zoriya héndilla Zintular fara faijja ezzon mori giyé goi, beca beci mara dóra gorónor zoriya. Aró héndilla fañs zon foijjonto taráre sai sitiyóre eri diyé, beci bura de hísabe, kiyólla bura híinore añí no fari de hísabe, taráttun aró dóri dóriyóre añça foré de yíanolla taráre eri diyé. Ar ziín niki fañs zon foijjonto eri diyé, ítara ehón Mongdor mare hás goríyóre toitta sára loiyóre táikke. Ar ziín niki endilla maincór dhál hísabe estemal goríbolla 22 zon foijjonto asé de, héttun tin zon endilla kismotor sáte dónor mare kamiyab óiye, ar kamiyab óiye de ítarar torfóttun hotá hoiyé de endilla mutabek, tarár boyan mutabek, taráre endilla foila Baggunar ziyán niki mosjid asé, yíanor mare endilla sóoliyóre raikkíl, ar bar Ñemet asé ziyán niki asé, yíanor mare lizaiyóre bon gorí diyé, ar ítarare raitta dinot endilla laçi loiyóre baade luwar rod loiyóre endilla din bodin beca beci mara dóra goré, ar híyanor zoriya tarár gar aramiyot uzu nái, ítarattún dabai ocúd goittí idda beca beci muckilati hálot, ar Mog bagi yó dabai ocúd no goré de héndilla yó dahá zar buli hoiyóre yó hoór. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara hás goríyóre ziín niki Arkanor mare mas dóitto zade ziín zailla ókkol asé, héndilla nizor feçor zala za foré ki goríbo, héndilla hálot mutabek ziín niki mas dóitto zade Rohingya ókkol asé, hítarattún héndilla beca beci thes ókkol tulé, ar di no fare de hítarare hás goríyóre ham goríya ziín niki asé, ítarare arekbar Mog bagir bútore golaibolla héndilla saf ókkol de, ar ossó zodi añára mas saito zar dói dói gile, héçe larái yó no dói dói gile, laráir aguttú lotiyóre ziín niki Yengun uzu foóñsaibolla héndilla kucíc goré buli hoiyé, ar ziín niki mas dóre de zailla ókkol asé, ítarare dóriyóre to botir kobza gorí, ar ebbar héndilla but bóriyóre Malaysiar mare Rohingya ókkol foóñsai dibolla héndilla kucíc goré, ar zentará niki héndilla tiañ foicá di fare, Ítara hárakkata rastar mazé Ruáingga koumoré dóilla boroilla torika loiyóre zulúm ókkol gorér buli hoiyóre yó endilla Arkanottún Ruáingga ókkolé DVR or mazé hóbor zanai. Ar ziín niki Ruáingga ókkol asé, hítara hórai no fariyóre, endilla tará Mog bagi zendilla hór endilla gorér, tará há forer, luwa forer, ziín asé híin loiyóre taráre Mog bagiré hána diyóre, itarattún uaicca táa forer, kintu Arkanor mazé din bodin hárakkata cis mongoi zargói de híanor mazé Ruáingga ókkol beca beci sintar mazé asé, ar ziín niki Bangladecor eçakor dalal ókkolor dá Bormar bútore asé de dalal híinor torfóttun endilla Ruáingga ókkoloré dhoilla bodhoilla bana dahái tuáñra gulami zindigittún azad ói faribá, ar tuáñra eçé jahannamor mazé asó, mazé asó, bicí duk toklifor mazé tuáñrattú azad óito mone hoó de gile, thiañ toiyar goró, thiañ zu goró, añára tuáñrare azadi zindigi jonnotor mazé foóñsai diyum endilla hoi hoiyóre, farar mazé endilla ziín Mog bagir torfóttun Ruáingga ókkolore dalal banaiyóre raikké de hítarar torfóttun farailla ókkolore kempein gorér hoó de yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Bangladecor mazé asé de Ruáingga 12 lakor uore foijjonto asé, eçe aró noiya yó aiyér de asé, itarar mabalare hál goríbolla, ar itarare Bormar mazé wafes foóñsaibolla, ar itarar mabalar babote Bangladecor hókumotor torfóttun efektif ekcon loi fare fán, hás goríyore Bangladecor zibá niki noiya ehón interim government asé, íbar dhoóñr zibá niki Daktor Muhammod Yunus asé, íbar torfóttun hás goríyore uggúa nomainda zibá niki East West College banaiyé de Pamoka Kholilur Rahman, Daktor Kholilur Rahman hoó de híbare Ruáinggar mabalar babote hás goríyore ham goríbolla endilla representative hísabe usol tokkar uggúa zimmadar hísabe Novemboror 19 tarík 2024 din endilla mokoror goijjé. Ar Dhakar mazé ziyán niki East West College asé, yíanore banaiyé de endilla uggúa Bangladeshi Kholilur Rahman, ar híbaye duniyat mazé endilla bout dilla bála bála ham ókkol, UN or mazé endilla zimmadari ókkol adai goijjíl de héndilla uggúa experience ola, ar hókumotor torfóttun Ruáinggar mabalar babote sóiyi ekcon loi fare fán hókumotore mocora doiya hísabe, hás goríyore Daktor Yunus sábore mocora doiya hísabe, ar Ruáinggar mabala hól fán foijjonto íbar hókumotot endilla zimmadari diye hoó de yíanor yó zana giyé. Ar endilla Ruáingga ókkololla buliyóre cúndor goríyore mabala hál goríbolla ham goittó Bangladecor hókumote sailé yó Bormar héçake ehón Mog bagi yó tuán tulódde yíanolla, Arkan hoó de yían Ruáingga koum wafes zaite asán no óibo kiyólla, héçe asé de ítara de lagatar jahannamor mazé asé fán, ar nizor górot wafes zai no fare de endilla halotor mazé Ruáingga ókkolore wafes de feçaibar rasta nái. Ar ziín niki Ruáingga ókkol Bormattún Bangladecor héçake farádde hítarare ar bar din Bangladecor BGB, Coast Guard ítara wafes duñrai dedde híinore rukíbolla, ar toitta insánor hátire Ruáingga koumor jan basaibólla, ziíne niki bút loi aiyér ítarare wafes nodibólla buliyóre, zibá niki Fortified Rights asé, íbar torfóttun Bangladecor hókumotore dorhás goijjé de yíanor yó zana giyé. Ar ehón ziín niki duniyar mazé larái ókkol solér héçe bútore duniyar 3 lombor larái óit fare buli hoiyóre yó duniyar laráire lela gorédde ítarar torfóttun hoór. Ar zettót mazé Amerikar hókumote Yukreinore Raciyar mazé endilla dure mari fare de, héndilla ziín mezail ókkol asé, iínore estemal goríbolla Amerikar President Joe Bidenor torfóttun ejazot donor baade Raciyar torfóttuno mozbutir sáte juab dibo. Ar ziín niki Amerikar alliance NATO hoó de íba loi Raciya loiyóre direct mukabela óibar héndilla andesha asé de híanolla, ziín niki Raciyar dhákor dec Sweden edde Finland, ziín niki ehón toitta NATOr member óiye, ítara duní decor ziín niki hókumot asé, ítara ziín niki pablik ókkol asé, ítarare endilla tuáñra laráilla toiyari goró. Zedún niki pablik ókkol asé, decitta ókkol asé, ítarare hókumotor torfóttun elan goijjé de, zedún Swidenor decitta ókkol, Finlandor decitta ókkol, zedún asó tuáñra beggúnine laráilla buliyóre toiyari goró, ar hár ekkán zagar mazé tuáñra sóoliyóre táko, joldittú joldi héndilla Raciar loiyóre lorair andecá beca beci dahá zar buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Ar ziín niki Sweden asé, hítara héndilla tarár zedún niki citizen ókkol asé, ítarare héndilla fottí góre góre, fottí rasta rasta héndilla ekkán ekkán hagos ziyánor mazé leká asé de, ziín crisis odda lorair babote tarare malumat diyé, ar héndilla hagos fottor híinore hás goríyore military uniform loiyóre héndilla hagosor mazé leikké de dahá zar, ar héndilla lorai ókkol solibó, tuáñrattún lorailla buliyóre decítta ókkol zedún niki nizor hefazoti entezam hon torika loiyóre gorá foribó, iínor babote dahái diyé. Ar ziín niki fighter jet ókkolor torfottún decór uore hámla goillé híinor mazé toiyari hondilla gorí goríba, baade uottún bom ókkol maillé híinot hon torika loiyóre háriba, baade hána fina zedún niki soil fat zedún thiañ foicá ziín asé, iínore nize baze kúrak ókkol dola goríyore eró, muúntu hálot beca beci hóraf óibo buli hoiyóre héndilla Swidenor torfottún hoiyé. Baade Finlandor torfottún hoóñtte hagos baçór en goiyóre, alok goríyore uggúa website banai, héndilla hon torika loiyóre lorair babote toiyari goríbo, iínor babote decítta ókkolore héndilla guidance diyé de yíanor yó dahá giyé. Ar zibá niki Sweden nanger Civil Defence Agency asé de, híbar torfottún Swidenor zedún niki public ókkol asé, itarare warning diyé de hondilla hoilé tuáñrattún lorair attackor hás goríyore toiyari goró, ar militaryr héndilla hámla óit fare Swidenor mazé, ar héndilla beca beci rasta ókkol dahá zar, ar zendilla niki cyber attack ói fare, terrorism attack ói fare, yáto zulum goríbolla tarár torfottún ekku fúañti hámla gorí fare, ar héndilla híinottún hon torika loiyóre basibá, air raid goríbo de híinottún hon torika goríyore basibá, ar ziín niki góror cisbis ókkol asé, iínor mazé hon torika loiyóre basi tákiba, ar hás goríyore góror zoruri cis ókkol, hána, faní, baade gorom hoór, ziín niki asé, ar power zodi zargói de óite gile híinottún hon torika loi toiyari gorí rakíba, bombatti ókkol, uán yián iín beggín tuáñra toiyari goríyore rakó buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar Finlandor torfottún ó héndilla dunímikká goríyore dahái diyé, aijja 1000 din ói giyé goi Ukraine loiyóre ziín niki Russia asé, itará lorai mare, ar zettót mare Europor torfottún, NATOr torfottún lamba missile, dure zade missile hámla goríbolla ejazot de félaiye, Russia yó mozbutir sáte juab de dóite gile dhákor bazi dec ziín asé, iín agottú Russia yó hótom goríbo de yíanolla buliyóre, héndilla iínore toiyari goríbolla tarár torfottún héndilla kucíc ókkol gorédde yíanor yó zana giyé. Ar híin añárar torfottún héndilla ebar mare didde no, yar age yó héndilla 2000 foijjonto manúic mori giyé goi, ziín niki dui lombor, duniyar dui lombor lorai mare, héndilla ódode decítta ókkolore toiyari goríbolla buliyóre, héndilla añárar torfottún héndilla guidance dil de asé. Ar ziyán niki Sweden dec asé, híyanor mare héndilla aró 52 lak foijjonto hás goríyore hagos ókkol dectiyar mare baitté buli hoiyóre hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziyán niki Finland asé, híyanor Russia loiyóre 1340 kilometer foijjonto border baziyóre héndilla goríyore asé. Itarár torfottún ó héndilla furafur toiyari goríbolla buliyóre decítta ókkolore guidance ókkol diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla zodi Russia ye Amerikar hókumotor torfottún zibá ejazot diyé, ibá mutabek maredde óite gile, ibá duniyar tin lombor lorai boni zaiboi. Ar héndilla kiyólla hoilé, héndilla Russia loiyóre NATO loi bazedde óite gile, amotto Israel loiyóre Islami dec ókkol loi bazedde óite gile, iín uggúa dhoóñr lorai ói zaibo de yíanolla buliyóre, zar zar decítta ókkolore tete héndilla úñciyari ókkol dedde yíanor yó dahá za. Ar héndilla ziín niki lorai ókkol foida gorédde híin óilde ek nombor Amerika, ar ziín niki powerful dec ókkol asé, itará nizor faidalla buliyóre itara kucíc gorér, kiyólla Amerikattún átiyar ókkol bana salu gorí diyé, Kiyólla hoilé endilla larái ókkol ódde óite gile hás gorí átiyaror zorurot beci, ar átiyaror demand ó beci óibo, ar átiyar beci faredde óite gile faida óibo de Amerikar, ar de niki endilla Bormar mazé yó ze niki mukabela bec ódde ére, ódde zendara átiyaror bol ola asé, itarar faida ódde, itara átiyar beci farer, yáto endilla kini no faredde óite gile hítarare endilla udár diyóre der, ar endilla razinama goredde héçe tuáñra hókumot goróde héçe, esatolla faida óile 20% añáráre diba, endilla goríyore, bodhilla razinama goríyore, endilla tarar torfottún hamla ókkol goré, ar tara códori ókkol gorí, ódde nize dhoóñr táke, nize yó bálai gorér buli hoó, kintu ódde nizor faida yó dhabol gorí tulé, ódde ze niki mozlum ókkol duk hádde asé, hítara lagatar ódde zulum hát asé. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buli yóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorir. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.